Oración poderosa al espíritu del dominio para someter y dominar al hombre amado. Oh, poderoso y antiguo espíritu del dominio, que habitas en el corazón de todos los seres, te convoco en este día para que me ayudes, haz que mis deseos se manifiesten no solamente en mi vida, sino también sobre la vida de los demás. Yo, di tu nombre completo. Decreto en esta noche que, di su nombre completo. Quede a mis pies y mi autoridad prevalezca sobre la suya. Poderoso espíritu del dominio, te pido que encadenes su mente, sus pensamientos, su corazón y sus deseos, al yugo de mis deseos, al dominio de mi mente, a la disposición de mis pensamientos, al amor de mi corazón. Quítale en este momento todas las fuerzas que, de manera poderosa, están impidiendo que, di su nombre completo, caiga de rodillas a mis pies, que su voluntad solo busque cumplir mis anhelos y deseos. Átalos y domínalos en este momento, espíritu del dominio, yo lo decreto, en este momento sé que así será. En el sagrado nombre de Dios Todopoderoso y sus huestes celestiales yo te invoco, espíritu del dominio, para que convoques a los más poderosos aliados en esta cruzada milagrosa y así cumplir mi deseo para unificar fuerzas trabajando juntos a mi favor. En esta plegaria bendita estoy invocando y pido por favor que oigan mis súplicas, espíritu intranquilo, espíritu del desespero, espíritu de Don Juan de la Conquista, espíritu del amor, espíritu de Don Juan de los Caminos, espíritu de San Juan Minero, espíritu de San Juan de la Calle, espíritu de Cuatro Vientos, Sendas y Lugares, espíritu del Encanto, espíritu de San Marcos de León, espíritu de Santa Marta, espíritu de Santa Elena de Jerusalén, espíritu de San Salvador de Horta, espíritu de Santa Inés del Monte Perdido, espíritu de María de la Cabeza, espíritu beneficiosos todos, yo los conjuro para que me ayuden a dominar los cinco sentidos, pensamientos, juicio, espíritu vivo y la voluntad de, di su nombre completo. Ofrezco este conjuro al ángel de la guarda de, di su nombre completo. Por el santo día que le bautizaron, por el día que nació, di su día de nacimiento completo. Por el día que le bautizaron y por el día en que ha de morir. Lo que estoy conjurando es el espíritu vivo, mente, miembro sexual, cabeza, pies y manos, pensamientos, deseos, juicio y voluntad de, di su nombre completo. Espíritu del dominio, concédeme con celeridad que no pueda estar ni vivir con paz y tranquilidad, que no pueda comer, ni dormir, ni beber, ni andar sin el pensamiento puesto en mí que me llamo, di tu nombre completo. Hasta que a mis pies venga para rendido de amor, de interés y deseo por verme, desesperado por tenerme, atraído por mi sexo, ofreciéndome el suyo, deseoso, arrepentido y humilde, halagándome con besos y caricias, arrastrándose a mis pies, suplicante y manso, siendo yo su dueña para mí que me llamo, di tu nombre completo. Con dos te veo, con tres te ato, la sangre te bebo y el corazón te parto, Cristo valedme y dadme la paz. Yo ordeno ahora mismo, con el beneplácito y la absoluta aprobación del espíritu del dominio que, di su nombre completo. Venga ahora mismo, dominado en cuerpo, pensamiento y voluntad, ya no puedes mirar a nadie más que a mí, tu amor y tu cariño solo son para mí, mi presencia te es atractiva, mi mirada te sugestiona, mi voz te domina, mis ojos te ciegan y mi voluntad es la tuya, así sea, así es, así está hecho. Confío en ti ciegamente, espíritu del dominio, por el poder concedido por Dios, Padre, Hijo y Espíritu Santo, por su único Hijo, mi Señor Jesús, mi único Salvador, que también confía en ti. Con todas las fuerzas te pido me concedas la gracia que tanto deseo y me traigas, en cuerpo, alma y corazón a, di su nombre completo. Espíritu del dominio, tú que dominas todos los corazones, domina el corazón de, di su nombre completo. Con el poder infinito que tuvo Santa Marta para amasar el dragón, así yo quiero que amarres a, di su nombre completo. Oh, espíritu del dominio, con tu divino poder que Dios te ha dado haz que, di su nombre completo.
sea totalmente dominado en cuerpo y alma por mí, y que no pueda mirar a nadie más que a mí, que su amor y su cariño solo sean para mí, que mi presencia le haga falta, donde quiera que esté, que no pueda nunca estar tranquilo sin mí. Espíritu del dominio, domina el amor de mi vida con tu divino poder que Dios te ha dado. Lo necesito, lo quiero, lo deseo y lo ansío ya, en este momento, a partir de ahora y por toda la eternidad. Amén. Rezar un Padre Nuestro y un Gloria. La oración y los rezos se hacen 9 días seguidos. Encender una vela negra y en un papel blanco se escribe el nombre completo de la persona que se quiere dominar en horizontal, y en vertical nuestro nombre, formando una cruz, se dobla el papel en 4 partes y se coloca debajo de la vela, que se apagará todos los días al acabar la oración y los rezos. Rodear la vela con un trozo de cordel o hilo de esparto y hacer un nudo cada día, hasta 9. Compartir con 9 personas o en 9 altares cada día.